Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти шкулсенче 65 пин ача парта хушшине ларчӗ. Вӗсенчен сакӑр пинӗшӗ пуҫласа пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсене уҫрӗ. Анчах та вӗренекенсенчен пӗр пайӗн юнашар шкулсене ҫӳреме тивет. Ҫакӑ вӗрентӳ учрежденийӗсенче юсав ӗҫӗсем вӗҫлейменнипе ҫыхӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ кун пирки мӗн шутлать? Ҫӗнӗлӗх пур енлӗн аталанма тӗпренчӗксене чӑрмав кӳмест-и? Апатлану йӗркипе кӑмӑллӑ-и вӗсем? Ҫакна пӗлме эпир ашшӗ-амӑшӗпе 29-мӗш шкулта тӗл пултӑмӑр. Тӗп хулари 27-мӗш шкулта тӗп юсав ӗҫӗсем пынӑ май унти кӗҫӗн классенче вӗренекенсен юнашарти 29-мӗш шкула ҫӳреме тивет. Ыттисем онлайн мелӗпе хальлӗхе пӗлӳ илеҫҫӗ. Ку вӑхӑтлӑх йӗрке пулнине ашшӗ-амӑшӗ ӑнланса йышӑнать. Манӑн хӗрача, кӗҫӗн хӗрачи вӗренет халь. 27-мӗш школра вӗренсеччӗ, халь вара кӑҫал ремонт пирки, ремонт вӑл час пулакан япала мар, ҫавӑнпа та пире 29-мӗш шкула куҫарчӗҫ вӗренмешкӗн. Ку шкулта учительсем ҫавсемех вӗрентеҫҫӗ. Пире питӗ килӗшет ку шкулта, пире кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир тата столовӑйӗнче те ачасем яшка ҫиеҫҫӗ, вӗри яшка ҫитереҫҫӗ вӗсене, первый, второй. Вӗри апат тенӗрен ку енӗпе ҫитменлӗхсем ҫук шкулта. Тӗрӗс апатлану ҫирӗп сывлӑх никӗсӗ. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑрушӑн пӗлтерӗшлӗ ку. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсене пурне те тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫур хакпа е тӳлевсӗрех апатлантараҫҫӗ. Ачасем мӗн панине тулли кӑмӑлпа ҫиеҫҫӗ. Главная задача в том, чтобы... Тӗп тӗллев – пирӗн ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ парасси, вӗсен хӑрушсӑрлӑхне йӗркелесси. Ашшӗ-амӑшӗсен майӗ килмесен юсав пынӑ шкулсенчи вӗрентекенсем ачасене пуҫтарса вӗрентӳ учрежденийӗсене ҫитерет. Ҫапла Шупашкарти юсав пынӑ ҫичӗ шкулти 14 пин ача паян юнашар пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренет. Юпа уйӑхӗн 31-мӗшӗччен вӗсенче пуринче те ӗҫсене вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Иккӗмӗш чӗрӗкрен пуҫласа вара ачасем юсаса ҫӗнетнӗ хӑтлӑ та меллӗ тӑван шкулсене ҫӳреме тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.